Lirio iti Tanap. Duro! Yawatmo ta latigom! Senyora! Yawatmo ta latigom! Adtoy, senyora! Ita, madusaka, sika a traidor! Ita, sika a trabahador. Mariknam kadi ti sakit ti malatigo? Ay ko. Ammom kadi no apay a linatigoka? Ay ko. Gapu ta kayatnak nga isagmak. Agipulpulongka iti saan a pudno. Ania ti motibom? Apay a kasdiay ti inaramidmo, ha? Tapno ikkandaka iti kuarta? Rupat kuarta! Ha! Oh! Adtoy ti latigom, Doro! Senyora! Ala! Pumanawkayon, Doro! Ket sika a lalaki a traidor, saanmon nga uliten ti inaramidmo. Ta no kastanto pay ti aramidem, ikkatenkan ditoy asienda! Alla! Nakitak ti panangsaplityo iti lalaki, senyora. Nimulong daydiay. Ammom gayam ti naganna. Wen, senyora. Traidor. Saan a rumbeng ti kasdiay nga inaramidna. Wen a, senyora. Isu a sinaplitko. Ta saan a maiparbeng ti inaramidna. Ket iti sakit a nariknana, sapay koma ta agnakem. Amangan met no natangdanan tapno agpaliiw ditoy mansion, senyora. Agpapan pay. Saan a rumbeng a paaramat. Ay, wen a. Ngem siak, diakto maaramid ti mangtraidor iti amok. Nangruna no nasingpet met ken mannakaawat a kas kadakayo. Wen, senyor. Sinaplit ni senyora daydiay a trabahador iti latigo, ta nagipulong kano iti palso. Ania? Maysa la gayam a manganok diay lalaki. Ket impanna la ti order ni senyora a karne ti ugsa. Ken pinakanna ta mabisbisin kano ti manganok. Isu a pinastrekna. Palso met ngamin daydiay a nagipadamag. Binanbannognakami la napan. Sinaplit ni Lorna iti latigo, kunam? Apay nga agkatawaka, senyor? Gapu ta ita laeng a nadamagko nga ammona met gayam ti sumaplit iti latigo. Kunak man no dina maitured ti mangsaplit iti trabahadorna. Ngem kabaelanna met gayam. Diarmo ti rummuar a, Barok. Sadino ti papanam? Idiay Hacienda Liberio, Tata Cosme. Ne, insalikadmo met ti dua a paltogmo, Barok. Wen, Tata. Agpakadaak pay kadakayo. Ngem dandani met sumipnget, Barok. Nasaysayaat ti kastoy, Tata. Tapno awan ti makailasin kaniak. Sige. Ammok a saanka met laeng a malapdan. Basta ti makunak, agan-annadka. Ket sapay koma ta makasublika pay ditoy kalapaw. Saan la ketdi a namnamaen da Señor Pedro a mapanak ita idiay farmhouse. Ngem sigurado nga adda guardia ita idiay. Masapul a dobliak ti agannad. Sika, Nano, saanmo a pampanawan ti puesto, wen? Agyanka ditoy, ket agpaliiwka a naimbag. Wen, Baldo! Dikay agturogturog, ha? Wen, Baldo! Sige, agbantaykayo a naimbag ta maturogakon. Sige lang, Baldo. Nabagaankayo met ketdi aminen, isu a maturogak pay ditoy tugaw. Sige lang. Nasaysayaat sa met no sapulenyo ni Jubilarde, iho. Tapno mabibiit, kayatko a malpas a dagus ti parikuttayo kenkuana. Tapno malukatan manen diay pagminasan. Sige, Lolo. Pasapulko kadagiti taotayo. Ibagak kada Baldo, ta inton bigat met laeng, sapulendan. Asino? Ay, ti tao. Ania diay kasla nangngegko a kanalbo? Ay, adda kano tao, Baldo. Sapulenyo! Awanan, nagpukawan. Nakitak a nagtara iti dayta a banda. Siguradoka, Nano? Wen, Baldo. Ala, sapulenyo iti aglawlaw. Aminkayo! Sapulenyo iti aglawlaw! Wen, Baldo! Ni la ketdi Jubilarde daydiay! Awan, senyorita. Sinapulda. Ngem talaga nga awan a nakitada. Ngem, segun ken ni Nano, naglawag a nakitana nga adda nagtaray iti saan unay nga adayo iti ayanna. Nagawan ket nga ammoyon ta diyo nakemmeg? Awan, senyorita. Kellaat kano a nagpukaw. Baldo, inton bigat, idauluam ida ta sapulenyo ni Jubilarde. Ket kayatko nga idatagyo kaniak, sibibiag man wenno natayen. Husto ti kunam, Doro. Idiay dipintin ti papanantayo. Ta amangan no adda idiay ni Jubilarde. Wen, Baldo! Kakadua, basta adda makitayo a tao idiay papanantayo, paltoganyon. Ay, ay, agsaganaka, Barok. Adda lugan nga ummuneg ditoy dipintin. Ania? Amangan no da Alex. Sige, Tata. Mapankayon iti disso a paglemlemenganyo. Darasenyo! Agannadka, Barok! Sige, kakadua. Paltoganyo no adda makitayo a tao. Wen, Baldo! Agpaliiwkayo a naimbag. Agsisinakayo! Hoy, sige! Dagiti awanan bain. Nasayaat met ta dakayo ti immay ditoy ayanko. No kasta ngarud, daytoy. Napuntaak! Napuntaan ni Nano! Ania? Sapulenyo ti nangpaltog! Umakarak iti ayanko. Nakitanak ni Doro isu a pinaltoganak. Daydiay, umasidegda ditoy ayanko. Mapanak iti daydiay a banda. Talon ti napuntaan, Baldo! Sige! Umarudoktayo iti ayan ti nagpaltog! Agsipudtayo! Adda mapan idiay a banda! Palawlawantayo! Didak mapaltogan! In-inutankayo amin! Mapanak iti daydiay a banda. Ay. Lima a kaduatayo ti napaltogan, Baldo! Main-inuttayon! Oh, naglaingen a pumaltog ti awanan bain. Kasano itan? Kumlamkayo! Iti a banda ti ayan ti nagpaputok! Saantayo a kabisado daytoy a lugar. Intayon! Sanuot, kakadua! Kakadua! Saankayo a makalibas! Daydiay, napuntaak dagiti dadduma. Agawa, Baldo! Pagandaramon ti kotse! Darasam! Wen! Napandan. Nagdardarasda naglugan iti kotseda. Ket nagpardasda pimmanaw. Adu ti natay. Ngem pasensiadan. Ta no adda koma panunotda, saanda koma a sinerrek ti kastoy. Jubilarde! Tata Cosme! Adu ti natay a napaltogam. Kasano daytan? Asikasuentan dagiti bangkay, Tata. Addakayo metten. Ayan dagiti kakaduayo? Apay a duduakayo a simmangpet? Ken apay a kasta ti langayo? Kua. Senyorito, ni Joe Velarde, nasarakanmi. Ngem, duduakami laengen ken ni Doro a nabiag. Senyorito. Ania ti kayatmo a sawen? Awanen dagiti kakaduami, senyorito. Nataydan. Ania ti aramiden ni Alex iti dayta a naammoanna? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti ituloy ti nobelatayo a napauluan, Lirio iti Tanap. Lirio iti Tanap. Napalabas, sinaplit ni Señora Lorna iti latigo ti maysa a trabahador a lalaki a nagipulong kada Doro nga adda pinastrek ni Señora Lorna a lalaki iti mansion. Binallaaganna pay ti lalaki a no ulitennanto pay ti inaramidna, papanawennan iti asienda. Sinapul met da Baldo ken dagiti kakaduana ni Joe Velarde ket napanda idiay dipintin. Ngem daksanggasak, ta duada laengen a nagsubli ken ni Doro iti farmhouse. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Lirio iti Tanap. Ania ti kayatmo a sawen? Awanen, senyorito. Duduakami laengen ken ni Doro a nagsubli ditoy farmhouse. Gapu ta napaltoganda aminen. Ania? Dayta ti pudno, senyorito. Naimbag la ketdin ta napagandar a dagus ni Baldo ti kotse ket nakaadayokami. Awan pay serbiyo! Nagadukayo, ngem awan naaramidanyo! Senyorito, saanmi ngamin a kabisado daydiay a lugar. Dayta ti pudno, senyorito. Ket ni Joe Velarde, kabisadonan daydiay a lugar, gapu ta taga-idiay. Ammonan ti sumsumpukanna. Awan ti ammoyo. Awan serbiyo! Sige, iluganyon dagiti bangkay, ket ipantayon idiay asienda. Dika agdanag, itedko ti inkarik a bayadko kenka. Wen, ammok dayta. O sige, kakadua, agtitinnulongtayo ngarud a mangbagkat kadagiti bangkay. Ay, wen, wen. Isardengmo ditoyen, Daddy. Ditoy kadin. Masakupan ti asienda daytoy a disso. Isu a ditoytayon nga idissaag dagiti bangkay. Ay na, nagmayat ti init no kastoy a nakasapsapa. Agpainitak man pay. Ania diay naipigket a papel iti kayo dita asideg? Innak man kitaen. Kasla adda nakasurat. Ania ngata dayta nakasurat nga impigketda? Basaek man. Señor Pedro, asikasuenyo dagiti bangkay dagiti pasurotyo nga adda iti masakupan ti asiendayo. Ah! Ania daytoy a naisurat? Ay, oh, innak riingan ni Señor Pedro, ta ipabasak daytoy. Señor! Señor! Bumangonkayon! Ta basaenyo daytoy! Señor! Señor! Diantreka! Disturboka! Ania ti paglalaawam a bigbigat? Daytoy, Señor! Aw, adtoy! Basaenyo! Basaenyo, Señor! Asikasuenyo dagiti bangkay dagiti kakaduayo nga adda iti masakupanyo. Ha? Bangkay kano, Señor! Adda kano kano iti masakupan ti asiendayo. Nangalam iti daytoy a surat? Nakapigget iti puon ti kayo dita asideg ti paraangan, Senyor. Ayan ngata dagiti bangkay a nakalanad iti surat? Wen ngarud. Apay, Doro? Naglilinnia a nakaidda iti daga, Baldo. Kitaem! Ha? Salbag. Isun dagita ti kuna ti surat. Umayka. Bigbigenta dagiti bangkay. Ha? Ni Nano ti maysa? Wen nga agpayso. Dagiti kakaduata dagitoyen, Doro. Isuda la ketdi. Agmaymaysa laeng ni Tio Velarde, ngem inabaknakayo ket nagadukayo. Senyor. Buisitkayo amin! Ala, asikasuenyo dagiti bangkay. Awan pay serbiyo! Ita met laeng, Senyor. Ha! Mangkalika metten iti tanemmo, ta ikalim ti bagim a sibibiag, Diabloka! Wen, Senyora, napan kano nagayab ni Doro iti lallaki a tumulong kadakuada nga agkali iti tanem nga adu. Tanem nga adu? Isu met ti nadamagko, Senyora. Ta adu kano a bangkay ti itanemda. Ania? Pedro, ania diay nadamagko a bangkay nga itanem dagiti pasurotmo? Wen, gapu ta awan serbida. Isu a pinatay amin ida ni Joe Velarde. Joe Velarde? Ha! Mammapatay tao daydiay a Joe Velarde. Saanen a mabalin ti kastoy. Amangan no dakaminton ti sumaruno a patayenna. Ania? Agraman sika, patayenna metten. Ha? Gapu ta killer daydiay a Joe Velarde. Amin nga impakpakitana idi a kinaimbag ditoy asienda, panaginkukona laeng. Ngem iti kinapudnona, maysa a mammapatay tao. Imposible, Senyora! Diak patien a pinatay amin ni Joe Velarde dagiti kakadua da Senyor Pedro. Mapanak idiay ayan ni Doro, ta siak man ti makisarita kenkuana. Ammoak ti pudno a napasamak. Saanen, Mercy. Amangan no maisagmakka laeng idiay. Ay, saan, Senyora. Kasaritak laeng met ni Doro. Ammok, ibagana daydiay ti pudno. Kalpasan, intayon, Doro. Wen, Baldo. Salbag. Delikado ita, Doro. Gapu ta napudot pay laeng ti ulo ni Senyor Pedro. Ania ngarud ti mabalinta? Ket saanta met a kukua ti biag dagiti kakaduata. Apay, basolta aya no napuntaanda iti bala? Dayta ngarud ket. Saan nga ammo ni Senyor Pedro a panunoten dayta a banag. Salloyda met gayam. Awan met gayam ammoda a makipinnaltog. Isu dayta. Ha! Napuntaanda amin iti bala. Doro! Ni Mercy dayta mangay-ayab kenka, Doro. Sige, Baldo. Umunakan idiay farmhouse ta kasaritak man. Kailiwnakansa ketdi, a. Doro, adda laeng damagek. Apay? Apay a nagadu ti natay a kakaduayo? Sadino ngamin ti napnapananyo? Idiay dipintin. Sinarekmi ni Joe Velarde. Ngem pinaltoganna amin a kakaduami ken ni Baldo. Apay ngamin a sinarakyo ni Joe Velarde? Tapno idatagmi ken ni Senyorito Alex. Ngem napaykami. Ay, unaykayo ngaminen aya. Dakayo met gayam ti nagprobokar. Isu a binalesnakayo. Agasem ngay ti adu a pinaltoganna? Wen, ngem balsenmi daydiay a Joe Velarde. Sige, innakon, Doro. Oh, agurayka, Mercy! Urayennak! Ay, nabannogak a nagna, Senyora. Nagadayo met ngamin idiay napanan da Doro. Ania ti naammuam? Kua, senyora, isuda a mismo ti napan idiay dipentin tapno sarakenda ni Joe Velarde ket idatagda ken ni Senyorito Alex. Ania? Dayta ti kuna ni Doro, senyora. Talaga a dida sardengan ni Joe Velarde. Kasano itan, senyorito? Saan kadi nga agnayon ni Senyor Pedro iti tao? Agnayon. Ngem pulis kanon ti alaenna. Pulis? Itulokmo dayta a mapasamak, senyorito. Ay, no dayta ti kasapulan. Sabagay, proteksionyo laeng met ida. Agbantayda laeng ditoy iti rabii. Nasayaat ngarud no kasta, senyorito. Ta uray dakami ken ni Doro ket maproteksionan. Wen, Alex. Ibaga kadagiti pulis nga isudan ti mangsapul ken ni Joe Velarde, ket ibaluddan gapu ta adu ti pinatayna a tao. Sige. Makaammokayo, Lolo. Ita met laeng, mapanak idiay police station. Kasaritak ida. Ha! Aramidenda ti ibagak kadakuada, gapu ta tupakak la ida iti kuarta, agtulnogdan kaniak. Baldo, mapanak ita idiay police station. Isu a dikay pumampanaw ditoy farmhouse. Salaknibanyo ni Alex. Areglado, senyor. Agpaliiwkayo a naimbag iti ruar. Amangan ketdi met no adda laeng iti ruar ni Joe Velarde. Wen, senyor. Ngem, agmaymaysakayo kadi a mapan? Nasaysayaat siguro no isurotyo ni Doro, senyor, tapno adda agmaneho iti kotseyo. Nasaysayaat nga agpayso. O sige, ibagam ngarud ken ni Doro, ta isu ti mangkuyog kaniak. Awan ti makailasin kaniak, gapu ta nanglimlimoak a mannalon. Saandak a basta mailasin dagiti kabusorko, ta nailinged ti kalugongko iti rubak. Oh, kotse. Ti kotse ni Senyor Pedro. Rimmuarda gayam. Agpatuloyakon idiay farmhouse. Masapul a mabalesko idan sakbay a siak ti patayenda. Ta sigurado, saanda nga maikkan. Addayta. Nakasibugakon iti immulak a masetas ditoy likud ti farmhouse. Isublatko a sibugan ti masetasko dita sango. Ania daydiay kasla nagtaray? Amangan no ni Baldo. Ituloyko ti sibsibugak. Innak iti sango. Ay, ay, diak gayam nairikep ti ridaw ti kusina ditoy likud. Irikepko pay, sakbay a mapanak iti sango. Makaunegakon ditoy farmhouse. Ammok no ayan ti siled ni Alex. Isu ti unaek a punteriaen. Percy! Aglingedak ditoy kabinet. Percy! Nakalutoka kadin iti makan? Mangtimplaka iti kape! Rimmuaren ni Baldo. Percy! Nasayaat met. Sapulek ti siled ni Alex. Salbag. Nasakit ti ulok, a. Agdigosak man. Alex! Ha? Joe Velarde! Ania ti mapasamak iti dayta a gundaway, gagayyem? Diyo liwayan a denggen ti ituloy ti nobelatayo a napauluan, Lirio iti Tanap. Nobela ni Virgie Paclay, direksion Jun Ributaso. Technical ken musical scoring, John Ligligan. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Lirio iti Tanap!